Samoa e, oo mai a tatou ifo i le Atua i le taulaga faafetai o lenei aso, se o tatou tatalo. Le Atua alofa e, matou te faatoga mamate pea i le mana o le Agaga Paia, ina ia toia ai loto tapuai o Samoa uma, ma o atu ai le loto lelei, le loto mama, le loto fiafia, e iu ai mea uma i le faasilisiliina o lou viiga. O lou lava Suafa Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le a tatou pese i pese ua saunia. O le faitauina o le Tusi Paia, ou te faitauina mai le Tusi o Esera o le mataupu e 3, ni nai upu e faatatau foi mo le autu o lenei aso fou, o Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua oo i le masina e 7, ua i ai foi le fanauga a Isaraelu i o latou aai, ona faapotopoto ai lea o le nuu e pei o se tagata e toatasi i Ierusalema. Ona tutū mai lea o Iosua le atalii o Iosetaka ma ona uso le aufaitaulaga, ma Serupapelu le atalii o Salatielu ma ona uso, na latou ati ae lea o le fatafaitaulaga o le Atua o Isaraelu, ina ia fai ai i ona luga o taulaga, e pei ona tusia i le Tulafono o Mose le tagata o le Atua, ma latou faatuina le fatafaitaulaga i ona faavae, aua ua latou matatau i tagata o ia nuu, ona latou faitaulaga ai lea i ona luga i taulaga mu i le Alii, o taulaga mu i le taeao ma le afiafi. Ua faavaeina e tufuga atifale le malumalu o le Alii, ona latou tofia lea o le au faitaulaga ua oofu i latou ua i ai foi pu ma sa Levi o le fanauga a Asafo ua i ai sumepalo e vivii atu i le Alii, e tusa ma le pule a Tavita le tupu o Isaraelu. Sa o latou pepese i viiga ma faafetai i le Alii, aua e lelei o ia, aua e faavavau lona alofa ia Isaraelu. Ona alaga lea o le nuu uma i le alaga tele i viiga i le Alii, ona ua faavaeina o le fale o le Alii. Faamanuia mai le agaga o le Atua i ana Afioga faitauina o lenei foi aso. O le autu o lo o i ai mo le aso Lua lenei, o lo o faapea mai, e i ai le faamoemoe i le mafuta faatasi. E i ai le faamoemoe i le mafuta faatasi. E i ai lava le faamoemoe, e i ai le auga, e i ai le ute pe afai e tutu faatasi ma loto e tasi se tonu a se aiga o se nuu, ia po o se Malo foi. E i ai lava le auga e afua ai ona tuufaatasi loto o tagata e pei ona i ai i le Tusi Faitau o lenei aso. E pei ona auaumea o Iosua ma ona uso ua omai i le tausamiga e fau faatasi le fatafaitaulaga. Aisea ua muamua ai le fatafaitaulaga? Leaga e ao ina faia mea paia, o mea e ave i le Atua, o faalumaga ma oso faaleagaga e ao ina faaee i le fatafaitaulaga. E manuia ai foi mea uma lava e fai e se aiga, se nuu, se atunuu, po o se ekalesia pe a o latou fai muamua mea faaleagaga. Lea la faauluina ai Iosua ma ona uso o le fatafaitaulaga ma tatalo ai i le Atua ina ia silasila mai i a latou taulaga ua mu, aemaise ai o le faamoemoe ua latou omai faatasi ai. Fai mai ua tutu faatasi e pei o se tagata e tasi le nuu o Isaraelu i luma o le Atua ma o latou avatu le taulaga ma o latou manaoga. Pei ona muamua fai le fatafaitaulaga ona muliai lea i le faavaeina o le malumalu. Ua ni pesega malie i luma o le Atua, aua ua pepese fiafia le nuu ina ua o latou amata se galuega mo le Atua ma lona Suafa. Ua faavaeina ona latou pepese ai lea, pei ona latou i ai i le fuaiupu 11, sa o latou pepese i viiga ma faafetai i le Atua, aua e lelei o Ia, aua e faavavau lona alofa ia Isaraelu. Lena, o le alaga lena o le nuu, o le faamoemoe ua taunuu ma ua tuuina atu i le Atua, ua mafai ona atiae le faavae o le malumalu. Sa o latou le mautinoa pe taunuu pe leai, ae ua faafofoga le Atua. Na muamua ona mumu a latou taulaga i le Atua, ona latou mautinoa ai lea, o le tali faaaliali lena a le Atua. Ia ona faavae loa lea o le fale e mautinoa lava, e oo lava i le taunuuga seia maea, o i ai pea manuia o le Atua i o latou lima galulue ma o latou vae galulue, aemaise o latou loto ofo faatasi e fai ai le feau ma le galuega. Samoa e, o le agaga foi lena e tasi, e ese le manaia o le mafuta faatasi o Isaraelu, aua o lo latou faamoemoe mo le Atua. Fau mea uma mo le Atua, e manuia ai foi le faamuamua o mea mo le Atua soifua. Ia faapena foi ona tatou o e atiae mea o le galuega a le Atua, o le Ekalesia, ia ona sosoo ai lea ma nisi mea e tele e manatu i ai si o tatou atunuu. Ae tatou atiae muamua le ola faaleagaga i totonu o si o tatou atunuu, ia ona tatou muliai lea i mea i le tino, aua e mautinoa lava e faamanuia mai le Atua mo i tatou ma tatou fuafuaga. Amene. Tatou tatalo. E le uma lo matou agaga faafetai tele Tama. O lenei foi aso ma Afioga Paia ua matou faitau ai, maise le naunautaiga o lenei perofeta o Esera, ia fai se mea mo lona Atua. Le ala lea o le naunau mai ina ua maea le tafeaga, fia taunuu i eleele se i amata ona faavae le feau mo le Atua, le Atua lo matou Tama. Faafetai i nei igoa taua, Iosua, o ona uso, ia aemaise o Esera, o Nehemia, o i latou uma o tagata o lo o mananao e fai ma atiae mea uma, maise le malumalu e tuu ai le suafa o lo latou Atua ma amata ai loa tapuaiga, aua le manuia lautele o tagata uma ma le lalolagi. Matou lagona le faafetai tele i ou luma Tama, ona o lau faasoa i luga o lau laoai o lo o faalogologo ai Samoa i lenei aso, ma matou mautinoa ai, e ao foi ona mulimuli ai Samoa i mea uma o lo o fetalai mai ai lau Afio e ala i le Tusi Paia. Ia matou muai fai lava taulaga faaleagaga i lau Afio, ma matou o i le tapuaiga e faamaoni o matou loto i lau Afio, ona muliai lea ona matou valaau i mea uma matou te mananao ai i le tino, aua e te tali ma e silasila mai i le tagata e faamuamua lau Afio i mea uma lava. Faatasi mai ia Samoa i lenei aso, ia manuia ona tonu fai e ala i le Malo, Taitai ma le Kapeneta ma le Palemene, ia faamanuia lau Afio, aemaise foi le tapuaiga i Le Ao Mamalu o le Malo, ae gata foi i lea o Sui o le Fono a Sui Tofia ma o latou masiofo, faamanuia. Ia ae le gata i lea o le faafofoga a Samoa i totonu o aiga ma nuu, faamanuia le pule a alii ma faipule, aemaise e oo lava i a matou fanau. Alofagia foi nai atunuu ua matou nutimea faatasi e fesoasoani i le tauatiaeina o si o matou atunuu, faamanuia lo latou alolofa ma le agalelei. Manatua e o i ai mafatiaga i le valaau i le maliu ma le oti, faamafanafana ma faamaise lou agaga. Tele i latou o mafatia i totonu o falemai, o aiga, aemaise nai o matou matua tausi uma. E le galo le Atua i la matou tatalo, faamanuia i latou ma faasoa atu i ai le filemu o lou alofa mo i latou. Ia, nai fanau foi ua toe foi ma taliu i aoaoga, faamanuia lo latou ola taumafai, a ia sili ona ava ma matatau i latou i lau afio. Faamanuia maia le Atua e a auauna nei i le TV ma le 2AP, ia manuia a latou feau ma galuega, aua lo latou sao mo le fofogaina o le talalelei i so o se tulimanu o Samoa ma atunuu i fafo. Faamanuia a latou feau ma galuega. Faamagalo mai i matou, faamagalo i si o matou atunuu, i le toto o Iesu Keriso lo matou Faaola ua matou oole ma valaau atu ai nei, tumau i o matou luga ma lava le manuia o oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, nei e faavavau, faavavau lava. Amene.